kumpirmadong schedule bago pumunta sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center para maiwasang magpabalik-balik. Simple at user-friendly ang pagpapa-appointment dito. Kaya 'wag nang mangamba dahil sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center, tulong ay abot-kamay na. Matagal nang mailap ang internet sa maraming lugar. May mga gurong handang magturo, mga batang puno ng pangarap, ngunit kulang sa internet connection. Kaya sa utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., kumilos ang Department of Information and Communications Technology at ang Department of Education para magkaroon ng internet ang mga paaralan sa mga liblib na lugar. Noong nakaraang linggo, dinayo ng Pangulo ang Island School sa Binuangan Elementary School sa Obando, Bulacan, para tingnan ang estado ng koneksyon. Nakita ng Pangulo, maayos na ang internet. May laptop at tablets na ngayon na dati mahirap makarating sa mga isla at liblib na komunidad. Ang buong budget ng DepEd na napapakinabangan ho ng lahat ng stakeholders mula Batanes hanggang Tawi-Tawi. Maging mga paaralan sa Basilan, dinayo ng DICT at unti-unting nagka-internet ngayon. Kasama po namin si Secretary Henry po. Si Sec. Asan na si, siya mismo yata ang nagkakabit eh. Hi, Mr. President, Secretary. In Basilan, 189 schools na binigay sa aming assignment ni Sec Sonny, 172 na yung nakakabit. Dahil ang internet sa mga paaralan ay hindi lang basta signal, isa itong tulay para mas mapalapit ang kaalaman sa bawat silid-aralan. At sa bawat paaralang nakokonekta, may mga batang mas nabibigyan ng pag-asa. Magkaroon lahat ng estudyante, magkaroon lahat ng guro ng kanilang kinakailangan na equipment at para maging mas maganda at mas maayos ang sistema natin sa pagtuturo. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na magpapagaan sa buhay ng ating mga kababayan. Para ang edukasyon ay mas maging abot-kamay ng bawat batang Pilipino, anumang isla o lalawigan sa bansa. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Sentro han mga balita, pangumusta, ngan iba pa. Info Sentro. Info Sentro. Ngatanan may kalabutan bahin han tama nga impormasyon. Info Sentrum. Penpen Bumina, the voice of information. Monday to Saturday, 2 to 3 p.m. At DYES Radyo Pilipinas. Info Sentrum. Info Sentrum. Kulop Kabarangay, welcome ha aton taramdan na Info Sentrum. Lunes kita ngay-an nga adlaw, Hunyo 15. Atipen pumida iton iyo kahampang, kaupod naton didi Master Control Engineer Mark. Nasiring ko hi Alquin. Engineer Alquin, samtang ha transmitter, Chief Tech Joey Policarpio. Pinaagi iton supervision ni Ate Ruth Rivera Abunda. As usual, no, ngada kita hiton kaalas 3 yana nga kulop. Kumusta ba adton weekend? Kumusta adton biyahe? Kon nagbiyahe man, ano? Nagpahalibway ba adton aton mga kabarangay? Ay, may-ada na kita mga bisita, ano, mga estudyante or nagkabalik na ba ha Metro Manila? Waray pa, diri pa man klase, ano, adton college. Ala, sige, updi kami niyo ngada hiton ka-alas 3, damo iton aton pag-iistoryahan yana nga kulop han Lunes. Siyempre, iton aton mga aktibidad, ano, dinhi naman ha siyudad han Borongan, komo 19th Charter Month, yana nga bulan hiton Hunyo, aton ipapahat. Binisita kita kanina, ano, han Tika-Adlawoy, ngada naman ha Hamoraon Park, kun ha Tilang, dinhi ha Borongan. Ala, unina, mababatian niyo hi Ma'am Malu Cabo, iton aton senior agriculturist han siyudad han Borongan, hiya naman pangimbitar, ano, nga siyempre, aludno nga naton, kada kita, no, ha City Plaza. Diri Plaza, didi hiton Hamoraon Park. Oo. Baagi damo iton mga baligya yana dida, ano, nga nakalatag para naman pumalit kamo han aton mga Boronganon. Bisan pa ngani adton mga paghigrani, ano, nga mga bungto dinhi ha aton siyudad, ano, hiton Borongan. Damo pa iton aton pag-iiristoryahan, may pag-isumpay hiton pagtaga-agrikultura, kay yana ngay-an nga bulan hiton Hunyo, hala daw aton i-flash, Engineer Mark. Happy Rural Workers Month. Oo, yana nga bulan, ano, hiton June, in ginsiselebrar iton, very timely, no? Kay dinhi ha aton siyudad, may-ada kita Agri-Fishery Fair. Para ini hiton aton mga parapangisda ngan mga parag-uma. So, ha bug-os ini nga nasod Pilipinas, amo in gintitigaman, ano, iton Rural Month, yana nga bulan hiton Hunyo. Pagsuporta, no, hiton aton mga lokal nga mga produkto. Mga baligya hiton aton mga parag-uma ngan parapangisda, di ba? So, ira ini yana nga bulan hiton June. Very timely kay, sige, ano, Engineer Mark, ipahat ta na ini nga mga pictures an nakuha naton nga mga retrato ha aton naman pagpakiisa, no, hiton charter anniversary hiton siyudad, ano, hiton Borongan, ngan para yana nga semana, an pinakauna nga aktibidad, although kakulop aton gihapon ipapahamtang, ano, adton marisyo naman nga coastal clean up ngan community run. Kakulop, ano, didto naman ha Baybay Boulevard. Pero yana naman nga aga, ha aton pagbisita ngada naman Hamoraon Park. Yadi an aton nakita nga mga paninda. Wow. Kay yana nga adlaw, pormal nga gin-abrihan adton Agri-Fisheries Fair. Pero kanina, waray ko nakita nga mga isda pa. Depende hiton pagkuha, ano, pag-harvest hiton aton mga parapangisda, labi na iton mga Dukwag Agrikultura beneficiary. So, ito naada yana ha Tilang Park, ano, didi ha Hamoraon, yada iton mga baligya, ano, mga agricultural products, damo nga mga utanon, ngan mga prutas, ano, iton iginbabaligya. May-ada gihap mga processed, ano, nga mga pira dida nga aton nakita. So, adi ini yana ha Tilang kon Hamoraon Park. Kon karuyag niyo makapalit hin medyo baro-barato, ano, iton presyo, kay waray man middleman, iton nga nagbabaligya ira mismo, no, mga produkto. Tikang hiton magkalain-lain nga mga barangay dinhi ha aton syudad, ano, hiton Borongan. Aton kanina nakaistorya hi Ma'am Malu Cabo, iton senior agriculturist han City Agriculture Office. Exclusive la ini nga dida hiton sulod, ano, hiton Hamoraon Park, mga parag-uma hiton syudad hiton Borongan. May-ada naton kanina napakianhan, taga Kalingatngan, may-ada tagalalawigan. Oo, mga tagalalawigan, may-ada hira didto mga ampalaya, ano, nga baligya. Pero damo an akon napakianhan nga mga taga San Mateo. Maupay nga kulop dida naman ha SM ha San Mateo, dinhi ha aton syudad han Borongan. Para hiton nagpapakiana kon ano nga oras pwede na kamo kumada. Nasiring hi Ma'am Malu, mga alas 9 hiton aga, in pwede na kamo, no? Naka-display na iton an mga paninda. So, gintikangan kanina han aga, ngada ini hiton June 19, ngada hiton ka Friday. Pero, nasiring hi Ma'am Cabo, pwede pa kuno mag-extend ngada hiton ka June 20, pero half day. Depende, ano, kon damo pa iton mga paninda hiton aton mga parag-uma. Siyempre, katuyoanan hini nga aktibidad, ano, nga suportahan naton, masuportahan iton aton local exhibitors. So, may-ada ngay-an pala dida, nasiring hi Ma'am Cabo kanina, 14, 14 iton local exhibitors nga aada yana na-display hiton ira mga baligya, mga agricultural products, no? Aada ha Hamurawon Park kon ha Tilang. Siyempre, para aton suportahan, no, iton ira mga produkto, samtang nagahatag naman hin dugang, ano, nga higayon para hiton mga parag-uma or mga parapangisda man nga mapalit iton ira mga paninda. Salit gin-aghat ni Ma'am Cabo adton mga residente. So, diri la dinhi ha aton, ano, ha syudad hiton Borongan, adton iya liwat pangimbitar ngada hiton mga paghigrani, ano, nga mga bungto dinhi ha aton syudad nga pwede kamo kumadi. Siyempre, para pumalit. Hala daw, kon natagpira ini, ano, hala daw, kulawan naton iton prices, ano, hiton mga agri-products. May-ada kasi mga kuan, may-ada, ano ini, may-ada price tag. Kulawan naton, hala, iton sitaw, tag 50 pesos iton kilo. Sitaw, tag 50. May-ada didi tinumpok nga ampalaya, tag 70 iton kilo. Pero may-ada iton tumpok, iton sa kapundok. Pero may-ada adton iba, tag 50 iton kilo, ano, han ampalaya. So, depende kon tinumpok, kon kinilo, no? Adton iyo karuyag mapalit, hala daw, kulawan ta pa didi. Ano pa adton? May-ada didto mga limon. Ngan may-ada didto presko nga dugos. Kay pinakianhan ko hi Ma'am Malo, presko ba talaga it Ma'am Malo? Baa nakadto kuno hiya talaga, ano, han ginpupuga adton balay han putyukan, ano, ngada naman hadton tag 500 pesos. Napicturan ko ba at adton dugos, adton saka, diri gad gidako ida man nga botelya, pero kuan daw, ano ini? Pure nga dugos, an siring kanina, no, ni Ma'am Cabo. Iton tarong, tag 50 pesos an kilo hiton tarong. May-ada man didto mga ornamental plants, asya na daman an ak napalit kanina. Pinalit ak hin tarong, hin ampalaya, ngan iba pa. Ala, sige, pasingadto kamo, ano, damo iton iyo pagpipilian didto nga mga utanon, presko, nasiring hi Ma'am Malu. Kay tikang talaga mismo, ano, hiton ira uma. May-ada didto naman mga prutas, pakwan, may-ada kaimito. Di na pa dama it, pero permi nakakapalit kita hin kaimito, ano, depende na la kon season hiton katabunga, ano, hiton kaimito. So, aton utrohon, ngada pa hiton ka Biyernes, February 19, pero pwede pa mag-extend, half day, hiton Sabado, January 20. Kasumpay hini, aton daw pamatian, Engineer Mark, adi an haliputay nga pangimbitar, ano, ni Ma'am Malu Cabo, iton senior agriculturist han City Agriculture Office dinhi ha aton syudad, ano, han Borongan. Maupay nga aga aton ngatanan. Gin-iimbitar ko an ngatanan nga mga Boronganon ngan sugad man han aton mga nearby nga mga municipality nga makanhi ha Borongan para pumalit hit amon mga lokal nga produkto. So, may-ada ta yana 14 ka exhibitors, local exhibitors from Borongan. So, ini nga mga produkto talaga is lokal tikang ha Borongan. So, nag-start ini yana nga adlaw, June 15, ngan mahuhuman hiton June 19. Pero, pwede pa po mag-extend hira hiton June 20, half day. So, as in, from ano ini nga mga barangay, Ma'am Malo? Damo, kuan la po, halo-halo. Kay kamon mga APs nga assigned ha iba-iba nga barangay, nag-invite po an aton mga lokal nga farmers para mag-join. Aha. May-ada ba kamo target sales? Actually, waray po. Aha. Pero gin-encourage nam hira nga mag-record hiton ira sales. So, an amon mga katrabaho in naghatag hin mga papel, ballpen, kay usually waray gud hito nira. So, para makapag-record, maka-track hira ira daily sales. Okay. Hala. Ano ini hira, beneficiary ba ini hira han Dukuag Agrikultura? May-ada po beneficiaries, may-ada man non-beneficiaries han Dukuag. So, ngatanan la po ini invited, basta po an aton lokal nga mga farmers sa Borongan. Thank you, Ma'am Malu. Thank you. Alright, so amo to, no, hi Ma'am Malu Cabo, Senior Agriculturist han Borongan City Agriculture Office. Ala, sige, nangingimbitar hi Ma'am Malu, ano, ngada pa hiton ka June 19, ngani pwede pa magkamay-ada hin extension ngada hiton ka June 20. Kaparte hiton hiya hiton linyada hit damo nga mga aktibidad, ano, ha pagtigaman hiton 19th charter anniversary hiton Borongan City. Uy, adi pa adton kaparte naman, ano, han week-long celebration, an Charter Anniversary Week, an Marisyo. Malampuson naman adton gindumara nga community run ngan coastal clean-up ba? Wara pa da makita hini lugod pakakadto, ano? Sige iton aton walking every morning. Adi liwat kakulop, waray lugod kita kadto. Naligbukan kita hini, ano, nga community run ngan coastal clean-up, sugad nga opening, kaparte hadton opening, ano, activities han ika-19th charter anniversary han syudad han Borongan. Damo pa da mahira, ano, kay sobra hin 200 nga runner. 200 runners adto nakiisa ha community run. Katapos adton ira community run or before, nagkamay-ada hira hin coastal clean-up. So, dida mismo, ano, han Baybay Boulevard, adton coastal clean-up, sugad nga opisyal, ano, nga pag-abri han Charter Anniversary Week. So, kakulop iton June 14, ha iya mensahe, gintagan duon ni Mayor Jose Ivan Dayan Agda nga adton aktibidad nagpapakita han paningkamot han syudad ha pag-ataman, ano, han kalibungan. Numero uno, no, iton environmental conservation ngan pagpauswag hiton kahimsog ngan kaupayan han mga residente. So, kon maghimsog kita, naturalmente, dapat da man naton tipigan, ano, iton aton kalibungan, kon iton aton environment. So, iya liwat iginpahayag nga angay nga regular nga ipatuman pulong niya in sugad nga programa. So, yada, ano, adto nagpartisipar liwat hadton coastal clean-up. An ira hini ginbuhatan, ano, hadton ira community run, an kahilaba. Dida ha Baybay Boulevard. Dida la hira naglibot. Ngan nagkaada naman hin Zumba session antes ngan katapos hadton community run. So, ginpangunahan ni Ma'am Gloria Corrado. Oy, oo, hi Ma'am Gloria. Hiya liwat ini, giupay ini hiya, ano, nga Zumba leader. Didi naman hadton amon alumni homecoming ha Tabuk Elementary School. Hiya da man ini adto nagtutdo, ano, nanguna hadton Zumba session. Siyempre, nakada labot la kan Mayor Dayan, nakada adton mga miyembro hadton konseho, hadton Borongan City Council, hi Consi Renato Bagakay, Fritz Uy, Glyza Chu, ngan Ian Galo. So, bisan kon diri ini competition para hin mga medalya, so, gidaan na man ginsumat, ano, nga diri ini paisan-isan. So, iginpakita la gihapon hadton mga pinartisipar, hadton ira kaandam nira, ano, hadton mga partisipante, ha pagsuporta han mga programa nga siyempre nagtatagad, ano, hiton kahimsog, hiton pagpanalipod hiton aton kalibungan. So, amo it dida adton venue, ano, hadton ira Zumba session. An community run ngan walk ngan coastal cleanup, siyempre, ginpangunahan hadton Borongan City Tourism Office. So, yada hi Sir Bidon Basada. Ngan iba pa, no, nga mga kaparte gihapon hadton LGU hiton Borongan. Again, congratulations, ano, ngada han malampuson nga pagpanguna hadton community run ngan coastal cleanup. So, yana naman nga adlaw, gin-abrihan, no, adton Agri-Fisheries Fair. Siring pa man ni Ma'am Malu, suportahan naton. Pwede kamo ngada mamalit kay medyo baro-barato pa iton presyo kumpara naman kon mapakadto kita, no, hiton merkado. So, ini nga balita nagdara ha oras nga 27 minutos na, kabarangay, an nakalabay ha alas 2. Kadugangan pa nga mga balita, impormasyon aton ipapahat kataliwan la hadi nga pahinumdom. Delivery! Maria Jose! Is that box really mine? Surprise! Why are you inside the box? There's nothing I won't do for you. Just like Pag-IBIG Fund Multi-Purpose Loan. The loan for your business, tuition, personal needs, and more. Borrow up to 90% of your savings. No processing fee and get fast approval. So you should apply now for the Pag-IBIG Fund MPL via Virtual Pag-IBIG! Pag-IBIG Fund, solid kaban! Matagal nang mailap ang internet sa maraming lugar. May mga gurong handang magturo, mga batang puno ng pangarap, ngunit kulang sa internet connection. Kaya sa utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., kumilos ang Department of Information and Communications Technology at ang Department of Education para magkaroon ng internet ang mga paaralan sa mga liblib na lugar. Noong nakaraang linggo, dinayo ng Pangulo ang Island School sa Binuangan Elementary School sa Obando, Bulacan, para tingnan ang estado ng koneksyon. Nakita ng Pangulo, maayos na ang internet. May laptop at tablets na ngayon na dati mahirap makarating sa mga isla at liblib na komunidad. Ang buong budget ng DepEd na napapakinabangan ho ng lahat ng stakeholders, mula Batanes hanggang Tawi-Tawi. Maging mga paaralan sa Basilan, dinayo ng DICT at unti-unting nagka-internet ngayon. Kasama po namin si Secretary Henry po. Si Sec. Asan na si, siya mismo yata ang nagkakabit eh. Hi, Mr. President, Secretary. In Basilan, 189 schools na binigay sa aming assignment ni Sec Sonny, 172 na yung nakakabit. Dahil ang internet sa mga paaralan ay hindi lang basta signal, isa itong tulay para mas mapalapit ang kaalaman sa bawat silid-aralan. At sa bawat paaralang nakokonekta, may mga batang mas nabibigyan ng pag-asa. Magkaroon lahat ng estudyante, magkaroon lahat ng guro ng kanilang kinakailangan na equipment at para maging mas maganda at mas maayos ang sistema natin sa pagtuturo. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na magpapagaan sa buhay ng ating mga kababayan. Para ang edukasyon ay mas maging abot-kamay ng bawat batang Pilipino, anumang isla o lalawigan sa bansa. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo publiko ng bagong Pilipinas para sa bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. NPN Pumida, the voice of information. Info Centrum. Info Centrum. 30 minutos na, kabarangay, an nakalabay ha alas 2. Padayon kamo nakatutok ha aton taramdan na Info Centrum. So, yana gintikangan na, no, aton Agri-Fisheries Fair ha Morawon Park. Nangingimbitar iton City Agriculturist Office nga aton paliton, tangkilikin, ano, ang produktong lokal, labi na iton mga agri-products, tikang mismo hiton aton mga parag-uma, dinhi naman, ano, ha syudad han Borongan. Hala, ano na ba iton nakasked para buwas nga adlaw? Buwas nga adlaw, Hunyo 16, amo naman iton pagtikang hiton Laro ng Lahi. So, ada iton Laro ng Lahi, ano, mga pauyas, an mga sansadto pa ini nga mga pauyas ha City Plaza, mastikang alas 9 hiton aga. Samtang didto naman ha multipurpose gym, so iton Laro ng Lahi, 16 to 20. June 16 ngada 20, samtang iton pre-marriage orientation and counseling. Pareho gihapon, ano, iton petsa, pero iton lugar, adto hira ha multipurpose gym. So, didto ini ha Arayupan Center, aro-agap iton pre-marriage counseling, matikang alas 8 hiton aga, ngada la hiton ka-12 noon. Siyempre, katapos naman han pre-marriage counseling, amo na adton ira na pagpakasal. Wow. So, iton schedule hiton Kasalang Bayan, hiton June 17. Ha Hibacong Sea of Clouds sa Nature Park. Waray pa didi nakabutang kon ano nga oras. Until ngada yana, ano, didi hiton post nga pahibaro hiton Borongan City Information Office. May-ada naman tinatawag Rumba ha Syudad, ala 1 hiton kulop hiton June 18, ngan Philippine Eagle Week exhibit liwat, ano, patitikangan hiton Huwebes sa June 18. So, damo pa ini, ano, nga mga, ano ini, nga mga aktibidad ito naghuhulat. Pananglitan dida na mismo hiton aton anniversary day. Hiton June 20, magkakamay-ada hin serbisyo caravan, magkakamay-ada hin Thanksgiving Mass, pauna la anay, ano, iton Thanksgiving Mass, ngan serbisyo caravan, 8 a.m. ngada 5 p.m. hiton June 20 na ini, ano, hiton Sabado nga adlaw, ngan magkakamay-ada liwat hin free legal aid ha City Plaza grounds. Ngan iton job fair, dida gihapon hiton plaza, ngan magkakamay-ada hin livelihood skills training. Upay ini, ano, hiton June 20, kay magkakamay-ada hin free haircut, free manicure, pedicure, Operation Tuli, libre nga medisina, pati na dental services hiton June 20. Libre nga masahe, libre nga chest x-ray, free nga consultation, laboratory services, may-ada pa health education. Kadamo hiton aktibidad, ano, hiton June 20, iba-iba naman iton lugar, ano, kun ano nga aktibidad. So, amo ini hiya, kabarangay, no, iton damo nga nagpakalinya nga mga aktibidad, ini in pagtigaman hiton aton 19th charter anniversary, ano, hiton Borongan City. 34 minutos na nakalabay ha alas 2. Kon may-ada naton dinhi Agri Fair, so didto naman ha bungto han Maslog, aton daw balikan adton ha nakalabay nga pira nga adlaw, ano, in gin-abrihan da man, nagkamay-ada hira hin opening ngan ano ini, pag-abri hadton ira Agri-Trade Fair dida naman ha bungto han Maslog. Maupay nga aga dida ha Maslog. Labi na kan Mayor Septemio Santiago han bungto han Maslog. Yara hin mga pictures, credit, ano, hiton LGU Maslog, Eastern Samar. Yada adton retrato han ribbon cutting, an pormal nga pag-abri hadton ira naman didto Agri-Trade Fair ha bungto han Maslog. Kaparte da mga iyan hadton ira 61st founding anniversary, ano, han bungto. Ika-61 na ngay-an, ano, nga pagtigaman hadton ira naman kahimugso han bungto han Maslog. Siyempre, pinangunahan ni Mayor Septemio Santiago an pag-abri han programa. Nakada liwat adton mga miyembro han Sangguniang Bayan, department heads, mga empleyado han LGU Maslog ngan may-ada liwat mga representante tikang han 12 nga mga barangay han Maslog. Adton mga nagpartisipar, ano, tikang han ngatanan ini nga mga kabarangayan, 12 barangays han bungto han Maslog. Maupay nga kulop, Ate Erlinda Rivera, watching from Pasay City. Kumusta, Ate Erlinda, iton panahon dida naman ha Metro Manila, partikular ha Pasay City? Pareho ba didi ha amon nga nahingalangaga kami? An usa didto han sentro, ano, an tampok kon sentro hadton ira naman selebrasyon, an atraksyon, amo adton Maslog Harvest Showcase 2026. Wow. So, may-ada hira pagpili, hin-o ba adton ano nga barangay adton makaproduser, makapakita hin pinakahalaba, pinakadako, pinaka-best nga prutas. Pati na utanon, pahalaba-halabai hira didto, labi na han upo, ano, an tarong ngan iba pa. May-ada liwat padako-dakoay hadton mga root crops, oo, mga duma. An pinakadako liwat nga prutas in tatagan, gintagan da man, ano, hin pahalipay adton makaka-harvest ngan maipapakita adton ira naman pinakadako nga produkto agrikultural. So, lakip han mga kategorya, an pinakahalaba nga sitaw, pinakahalaba nga patola, tarong, upo, ampalaya, may-ada liwat pinakadako nga pinya, pinakadako nga langka, kaupay, no? Hiton sugad hit marisyo man gud. Pinakadako nga pakwan, pinakadako nga kamote. Kanina may-ada dida mga picture, no? An ginpipicturan an pinakadako nga yada, an pineapple, yada, ano, karubasa, gaway, gabi, yada an pinakadako an langka. Pinakadako nga kamote, bilanghoy ngan mais. Oh, yada, langka. Ano it dida hain it pinakadako? Yadi hiton left side, ano? Kaupay, marisyo talaga iton sugahit, pinakadako nga pakwan ngan iba pa. Hello, Ate Mila Afable, maupay nga kulop. Thank you daman. Damo nga salamat kan Ate Erlinda Rivera. So, may-ada liwat hira didto, yada, ano, paisan-isan para han best display of variety of fruits. Adton ira naman dida igindi-display nga damo nga mga magkaiba-iba, ano, nga mga prutas, damo nga magkaiba-iba nga mga utanon, mga duma, para makilala adton kamagkarit, ano, pagka-inobatibo han mga partisipante nga barangay. Depende na la kon paunanon nira i-showcase, ano, adton ira naman mga produkto agrikultural. Sumala hadton lokal nga pamunuan, an Agri-Trade Fair nagpapakita han dedikasyon ngan kamagkaduruto han aton mga parag-uma, ano, dida naman ha bungto han Maslog. nga amo ini hira iton nagsiserbi nga paagi para mapauswag adton lokal nga produkto, mapakusog adton partisipasyon ha komunidad ha pagpauswag han sektor han agrikultura. So, yana pa la ginko-congratulate ta na an LGU Maslog para naman hin hini nga pagpanguna, ano, hini nga klase hin selebrasyon hadton ira 61st founding anniversary. Maupay nga kulop, pa-shout out po from kan Avid, kan Toda. Uy, adton Toda ha bungto han kan Avid. Kan Avid Tricycle and Operators Drivers Association, maupay nga kulop, Jonas ta. Jonas ta. Sugad man hi Igso Raprap Rapis, shout out Ate Pen, ha mga taga Barangay Dampigan, Dolores. Maupay nga kulop dida ha Barangay Dampigan, Dolores. Live watching from Nagtahan, Sampaloc, Manila. Adto ngay-an hi Raprap Rapis, ano, ha Nagtahan, ha Sampaloc, Metro Manila. Kumusta iton aton mga kababayan, Igso Raprap, didto naman ha Metro Manila? Okay la ba hira? Kabarangay, 41 minutos na nakalabay ha alas 2. An mga trike drivers ngan operators dida naman ha bungto han Can-avid, maupay nga kulop. Stay safe, ha, hiton pagmamaneho. Maupay la iton kinunsihal. Kinunsihal nga pagmaneho. Ano it kinunsihal, Jonas ta? Mahinay-hinay la kay madangat ka man ta damahit, ano, ngadto hiton imo destinasyon. Maupay nga kulop dida naman ha bungto hiton Lawaan ngan General MacArthur. Maadlaw didi ha Manila, Ate Pen, nasiring hi Igso Raprap Rapis. So, didi naman ha amon, Raprap, super hin kamaadlaw yana nga mga oras, hala daw. Aton kitaan kon napira iton heat index sa pagkayana, ano, didi ha syudad hiton Borongan. 32 degrees Celsius, although partly cloudy, pero iton heat index, iton dangga, ano, iton paso nga aton inaabat, naabot daw gud hin 39 degrees Celsius ba? Di daw la 39 kanina, no? Kag gipapasoi kanina paggawas ko ha balay. Pareho naman didto ha Metro Manila, nasiring hi Igso Raprap Rapis. Ikaw, ako, Estehanon, probinsya nga higugmaon. Maupay nga kulop naman hiton aton mga agrarian reform beneficiaries dida naman ha bungto han Lawaan ngan GenMac. Kaupay, ano, hiton programa hiton Department of Trade and Industry kon DTI, may-ada nira sumpayan with Department of Agrarian Reform. Pinaagi hiton Comprehensive Agrarian Reform Program kon CARP. So, gini-introduce na, no, ngada hiton aton mga parag-uma iton digitalization. Digitalisasyon ngada ini hiton Agrarian Reform Beneficiary Organizations kon ARBOs. So, dinhi ha aton ha Eastern Samar, so, may-ada hira application nga pinapasudlan ha ira, no? Ini nga tinatawag PIDLIR app nga giimportantihi, gigagamiti dida naman hiton ira pagninegosyo. Labi na kon for business, ano, para hiton business iton iyo naman grupo. May-ada hira business automation system training. Iginpailarom hira, no, digitalization pinaagi han business automation system training. So, adton ira ginagamit ini nga application nga PIDLIR app. Para mapauswag adton ira naman pagdumara, no, hiton ira negosyo, hiton mga association, nagamit na hira hin mga digital tools. Halimbawa, nag-iimbentaryo hira hiton ira mga produkto, no? Ha inventory management, diri na mano-mano iton imo pag-ihap, may-ada na digital, ano, nga ginagamit nga tool. Iton pagre-record, pira adton imo nahibaligya, ano, pagmo-monitor hiton iyo financial status, paghimo hiton mga report, kinabag-o na. So, diri na yana adton ginmamano-mano, ano, may-ada na pagtaga AI. AI ba yan? Or adi na ang application nga Peddler app. So, gin-train hira adton mga miyembro han Bulusao Coconut-Based Integrated Farmers Association Incorporated, dida ini ha Barangay Guinub-an, ano, ha Lawaan, maupay nga kulop dida ha iyo. So, gin-train hira, hiunong naman hini nga pagtaga digitalisasyon. Oo. Nasiring adton DTI, maiha na nga nadepender adton nga grupo hiton mano-mano, manual adton ira pagre-record hiton ira baligya, an inventory, no, hiton ira mga baligya, salit nagin makuri ini kay natikadamo naman adton operation, ano, nga ira ginpapatuman. Salit ha ira naman hibaro hini nga Peddler app. So, nahibaro adton mga miyembro hin mas organisado. Siyempre, organized na, efficient, ano, iton pagmamaneho na hiton ira negosyo. Ngan gidagmiti adton ira naman an pakabulig hining application hiton ira production, hiton ira operasyon. Salit no wonder nga siring pa man hadton nga grupo, naglalaom hira nga maursa iton pakabuhi nira, ano, pinaagi hini nga application. So, diri la didto ha bungto han Lawaan, may-ada gihapon training nga ginpatuman ha GenMac. Pinaagi ini han San Isidro Agrarian Reform Beneficiaries INC Incorporated. So, didto an ira training pagbuhata ha Barangay San Isidro, General MacArthur. So, iton ira hini asosasyon, hira ito nagproproseso hiton saging ngan root crops. So, ini na in siguro nga mga chips, ano, nga mga banana chips. Tapos may-ada naman iba naman labot la hiton banana, naghihimo liwat hira, ano, hin kadugangan naman, ano, nga mga produkto. So, pinaagi hadton hands-on nga demonstration ngan practical nga mga exercises, nahibaro adton mga partisipante kon paunan-o mapapasayon han digital tools adton operation hadton ira negosyo. So, nagin masayon na pinaagi hini nga Peddler app. Hala daw, ano, pakigsumpayan kamo ha DTI. Pwede kamo hini mag-aro hin assistance, ano, ha Department of Trade and Industry o kon di man ngada gihapon ha DAR para magin madagmit iton iyo pagre-record, pagmo-monitor hiton iyo financial transaction. So, para pa ha damo nga mga partisipante, amo daw gud ini an syahan nira nga experience ha paggamit han tinatawag digital business application. Kaupay, no? Kinabag-o na talaga. Siring hadto na DTI, han syahan pa la nga pag-introduce, ano, hini naman nga application, medyo nag-aalangan pa adto nga grupo. Pero hinay-hinay nga nagkakamay-ada na, ano, hira hin kumpiyansa hin pagsarig ha paggamit hini nga teknolohiya. Siyempre, para magin organized, ano, ha pagdumara hadton ira negosyo. Uy, kabarangay, may-ada na la kita 11 minutos na la, ugsa mag-alas 3. Adi no, dagmiton naton ini nga pagtaga-imbestigasyon ha pagsarang hiton sisto. Uy, atensyon ito na adto ha mga kairayahan, ano, nga ada lagi ha pamamarigo hiton mga kasalugan, duok dida hiton mga lab-ugan, ano, mga salog. May-ada hini panawagan hira Congressman House Minority Leader Libanan ngan Congressman Gonzales para hin investigation kay nagpapadayon daw gud ano iton pagsarang hiton schistosomiasis kon schistosomiasis. So, nanawagan ini nga duha nga mga magbaralaod nga magkamay-ada hin investigation. May kalabutan ini hiton padayon nga pagsarang han sisto o kon tawagon snail fever ha mga komunidad ha Visayas, upod kita ha ngan Mindanao. So, may-ada ini hira iginpasa nga House Resolution number 1059. So, ginaaghat nira adton House Committee on Health nga usisahon an implementation ngan kaepektibo han schistosomiasis control and elimination program kanan Department of Health ini hiya. May-ada ko na ngani hini one time na interview, ano, from PHO nga talaga may-ada dinhi ha aton mga barubarangay, ano, nga positibo hiton sisto. Nasiring hi Congressman Libanan, padayon nga apektado han sakit adton mga parag-uma, adton mga parapangisda ngan ira pamilya, labi na pulong niya iton mga nangingistar, ano, dida hiton permi inaagian ba it iyo balay hin mga kontaminado nga matab-ang nga tubig or ini na nga kasalugan, ano, iton ginhubasan, inaagian iton iyo naman barangay. So, parasite ini nga Schistosoma japonicum, iton nagdudurot hini, ipinapasa ini han mga suso. Di ba, dida hiton mga rice field, may-ada hiton mga suso, nga may-ada na iton iba ngani mga, labi na kon endemic, may-ada dida hiton nga barangay, asya it hira ito nagdadara. Ano, kon nakakatukob, nakakasilsil ngadto hiton imo panit, baa kadelikado, ano, sakit ha tiyan, may-ada hiton iba iton mga pangilal-an iton nga nadako iton tiyan. Na kasi didto hiton sulod, ano, hiton lawas, iton atay nadako. Salit, imbis nga ikakada iton nutrient, ano, para hit imo lawas, nahingangadto hit nga mga suso. Salit nagkakamay-ada hin anemia, ano, iton naalakbatan hini. Ngan iton komplikasyon hini, amo na iton nagpapalala, ano, hiton lawas. So, endemic daw gud ini nga sakit, karagsid ngan positibo ini nga sakit ha diri maminos 28 nga mga probinsya ha bug-os nga Pilipinas. Pipira naman nga lugar dinhi ha aton nga probinsya, may-ada ha Eastern Visayas. So, importante daw gud ini, nasiring hira Congressman Libanan ngan Congressman Gonzales, mahibaroan adton mga kakulangan, ano, hiton mga programa hiton gobyerno para magpadayon nga mapudngan, ano, an pagsarang hini nga sakit. Siyempre, para liwat, ano, maprotehiran iton bulnerable nga komunidad. So, iton aadto permi, nakalusong ngadto hiton kalam-awan, kasalugan, iton aton mga parapangisda, mga parag-uma. Kabarangay, uy, adi na la, usa na la, ano? Buwas ta na la ini nga pagtaga National Kidney Month ngan Prostate Cancer Awareness Month, ano, yana nga bulan hiton Hunyo, ngan sugad man buwas adton pag-alsa hadton baybayon ba. So, didto ini, ano, ha Mindanao, hadton paglinog han 7.8. Inalsa, ano, adton baybayon nira, ngan an ira baybayon hinaluag didto ha Sarangani, ha Glan, Sarangani Province. Imagine adton nahidugang hadton ira baybayon, 200 meters, na-expose yada man. Adton mga coral reef, nagpinangita kay kahuman han linog, hinubas, ngay-an pala, inalsa, no? Adton baybayon, yada man. Waray nahiuli, eh. Ngan permi na la suga hit, ano, salit pa imbestigaran, ano, hiton mga expert, mapakadto. Didto iton ha Pangyan Marine Sanctuary, ha Barangay Pangyan, Glan, Sarangani Province. Exposed na adton ira corals ngan seagrass bed. Nagkakamamatay na adton mga nakada, ano, mga organism, mga magbaho na. Imagine, may-ada pa man mga isda, ano, ngan iba pa nga mga puruton, kun ano dida. Kay hinitaas hin 2 meters, imagine ka na la. 2 ka metros an initaas, ano, hadton ira naman baybayon, ngan more than 200 meters adto nahidugang, ano, han ira baybayon. Katapos iton han 7.8 magnitude nga linog ha Mindanao han June 8. Maupay nga kulop, Mano Pabling Bagaindok, watching from QC, from Quezon City. Ngan antes kita magtapos, aton la i-congratulate adton nagpakapasar, ano, han DOST SEI Undergrad Scholarship Examination. May-ada kita 20 nga mga estudyante tikang ha Eastern Samar, pasado ha 2026 DOST SEI Undergrad Scholarship Exam. Ngan sa dida an anak ni Sir Richard Manaldea, di ba? Adton taga Bureau of Jail Management, an aton one time nagin guest, ano, ha Infocentrum. An iya anak, congratulations ada kan Chad Banaldea. Pasado ini nga kanan DOST Scholarship Program. Oy, kabarangay, dinhi la anay naton temporaryo tapuson, ano, an aton pagkarampang ha taramdan na Infocentrum. Ang ngaran ni Ate Ruth Rivera Abunda, Chief Tig Joey, ngan syempre an aton kabakyang ha Master Control, Engineer Mark Gagwa, Ate Pen Pumida ini. Utro na siring da mga salamat, maupay nga kulop ha aton ngatanan. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Maupay nga kulop para naton news update, ini hi Ate Pen Pumida. Ha aton balita lokal, inflation rate ha Eastern Samar naghabubo ha 7.3% han Mayo 2026. An detalye, adi aton balikan an aton report. Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Naghabubo ngadto ha 7.3% an inflation rate o pagsagka han presyo han mga baligya ha Eastern Samar han Mayo 2026 tikang ha 8.2% han Abril 2026, sumala han pinakabag-o nga report han PSA Eastern Samar. Ha press conference nga ginbuhat han Hunyo 11, iginhayag ni Chief Statistical Specialist Ronnie Bajado nga mas ubos ini hin 0.9 percentage point kumpara han nai-record han naglabay nga bulan. Bisan pa hini, mas hitaas gihapon ini kumpara han 0.6% nga inflation rate han Mayo 2025. Sumala kan Bajado, an paghinay han inflation ha probinsya tungod han mas mahinay nga pagsagka han presyo ha housing, water, electricity, gas and other fuels, transport ngan food ngan non-alcoholic beverages. An food ngan non-alcoholic beverages an padayon nga may pinakadako nga kontribusyon ha inflation han Mayo nga may 55.1% nga bahin, sinundan an housing, water, electricity, gas and other fuels nga may 12.5% ngan transport nga may 11.9%. Samtang nag-ubos liwat an food inflation ha Eastern Samar ngadto ha 8.5% han Mayo, tikang 9% han Abril 2026. Iginsumat liwat han PSA nga nagkusog an purchasing power of the peso kon PPP ha Eastern Samar ngadto ha 74 centavos han Mayo 2026, tikang ha 73 centavos han Abril. Nangangahulugan ini nga an 1 ka piso ha base year nga 2018 may balor na la ha 74 centavos ha yana nga panahon. Base han datos han PSA para han mga probinsya ngan syudad ha Eastern Visayas, ikalaman Eastern Samar ha may pinakahitaas nga inflation rate han Mayo 2026 nga may 7.3%. Nanguna an Samar, may 13.6%, sinundan han Biliran 10.7%, Southern Leyte 8.5%, ngan Northern Samar 7.6%. Mas ubos naman an naipatik nga inflation rate ha Leyte nga 6.4% ngan Tacloban City nga 5.6%. Ha pareho nga press conference, iginsumat ni Ted Apura, Rice Program Coordinator han Office of the Provincial Agricultural Services, nga sobra 62% la an rice sufficiency level han Eastern Samar. Tungod hini, napipiritan nga mag-angkat pa hin bugas tikang ha iba pa nga lugar. Iya liwat hin punto nga mas dako an kita han mga middlemen tikang ha gawas han probinsya kumpara han mga parag-uma han Humay, tungod kay ira ginpapalit an ani han mga parag-uma ha barato nga presyo, ngan iginbabaligya ini pabalik ha probinsya nga ginproseso na ha mas mahal nga presyo. Samtang iginsumat han Department of Trade and Industry, DTI, nga malampuson an diskwento caravan nga ginbuhat han Hunyo 4 ngan 5. Sumala han DTI, naka-generate ini hin kabug-osan 114,000 pesos nga cash sales nga nakabulig 150 nga mga konsumidor nga nakapalit hin mga produkto ha mas barato nga presyo. Dugang pa ni Gwen Ponferrada, representante ni DTI Provincial Director Bimbo Tan, padayon nga estable an presyo han mga produkto nga sakop han ira regular nga price monitoring ha probinsya. Para ha Bagong Pilipinas, Penelope Pomida, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Samtang ha balita palibot han rehiyon, bisitahon naton an Northern Samar. Malampuson nga ginlunsad han Local Health Insurance Office Catarman an PhilHealth Gamot dida ini han Hunyo 9 ha Provincial Capitol Gym, Northern Samar. An paglunsad hini nga programa in usa nga importante nga pitad ha pagpadako han access han mga miyembro ngadto ini ha mga kinahanglanon nga medisina para ha outpatient treatment. Pinaagi han PhilHealth Gamot, mas napapahirani ha mga miyembro an mga serbisyo panlawas pinaagi han paghatag hin access sa mga medisina nga nakasurat ha ira healthcare provider ha ilarom han PhilHealth Yakap. Kadungan han launching, ginhisgutan liwat an mga importante nga impormasyon mahitungod han PhilHealth Yakap ngan Gamot, lakip na an mga benepisyo, proseso han pag-avail ngan iba pa nga updates, basi mas mapahaluag an hibabroan han mga miyembro ngan stakeholder mahitungod hini nga programa. Samtang kasumpay hini, gindumara naman han PhilHealth Regional Field Office 8 ha pakigbuliganay han PhilHealth Workers for Hope, Integrity, Transparency and Empowerment ngan The Real Alternative Investment Multi-Purpose Cooperative an usa naman nga mahinungdanon nga corporate social responsibility and activity. Malipayon nga binisita han PhilHealth team an Pope Francis Home for Orphans and Elderly didto ini ha Palo ngan an SOS Children's Village sa Tacloban para naman magdara hin bulig ngan kalipay ha mga igkasi Pilipino. Sagka naman kita ha nasyonal nga mga balita. Iginhayag naman ni DSWD Secretary Rex Gatchalian nga kasunod han pagdul-ong han Family Food Packs o FFPs ngan iba pa nga relief assistance, nag-aandam na liwat an Department of Social Welfare and Development han implementasyon han emergency cash transfer para ini ha mga pamilya nga naapektuhan han magnitude 7.8 nga linog ha Mindanao. Katuyoanan han cash assistance nga matagan hin kadugangan nga suporta adton iba pa nga panginginahanglan han mga pamilya, sugad han pagtuhay han ira mga balay nga naruba, ngan pagpalit hin mga kinahanglanon nga gamit nga diri sakop hadton relief packs. Ha oras nga makakarawat han DSWD an beripikado nga listahan tikang ha mga lokal nga pangobyernohan, dayon na nga patitikangan an panhatag han cash assistance, subay ini han direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga siguruhon nga may-ada dayon suporta an gobyerno ha mga pamilya samtang nabangon hira tikang ha mga kalamidad ngan kakurian nga igindurot han kalamidad. Samtang ginpatawag ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. an Kongreso nga magtitirok para hin usa naman nga espesyal nga sesyon ha tiarabot nga Hunyo 17, agud aksyonan an mga prayoridad nga balaudnon nga magpapakusog han social protection, magpapahaluag han access sa edukasyon ngan serbisyo panlawas, ngan maghahatag hin dugang nga suporta ha mga bulnerable nga sektor ha sosyedad. Sumala han presidente, kinahanglan an madagmit nga pag-aksyon agud masiguro adton igo nga napapanahon nga paghatag hin ayuda ngan mapauswag an kinabuhi han mga pamilya Pilipino, labi na ha butnga han padayon nga mga ayat ngan bag-o la nga kalamidad nga nakaapekto ha nasod. Ginlalauman nga tatalakayon han Kongreso an mga balaudnon nga nakatutok ha kaupayan han katawhan ngan ha pagpakusog han mga serbisyo panlipunan durante han espesyal nga sesyon. Amo ini, kabarangay, an aton news update. Ini hi Ate Pen Pumida, utro maupay nga kulop. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Ito ang President